Alhamdulillah sehat, Bu. Alhamdulillah sehat ya. Saya tadi datang udah malam, ditangkap naik motor gara-gara nggak pakai helm. Saya beli helm, pakai helm ditangkap juga. Orang saya nggak bawa motor. Udah gitu janurnya di sono tanda panahnya ketiup angin, nunduk. Saya kata kali lenong main di empang. Alhamdulillah bulan lebaran kemarin bini saya 3 saya gade. Begitu habis lebaran saya tebus, yang atuh dioplos. Oh, megang gadean. Punya bini 3, yang satu nggak pulang gara-gara nandur. Orang nandur kan nunduk aja mundur, tau-tau di Cirebon. Aduh, bini saya mati yang atuh di ban duren, lagi nyengget jengkol. Ada duren nginep di situ. Kesel banget kan tukang bubur di depan. Saya lapar, saya makan bubur ayam. Bang, bubur ayam bang. Kasih kerupuk, iya. Kasih sambal, jangan. Kasih ayam, kasih. Saya nungguin aja. Set bubur saya dikasih ayam. Nah, kita, bang bubur saya mana? Itu lagi makan ayam deh. Alhamdulillah Bu, walaupun saya kerjaan saya manjak, bini saya ngaji. Saya girang, Senin dia pergi ngaji, pulang bawa baju baru. Hari Rebo dia pergi ngaji, pulang bawa baju baru. Ya ampun Bu, ngaji belum pinter, utang selemari. Itu mah bini saya. Tapi yang sekarang mah bini saya alhamdulillah Bu, pinter nyari duit. Saya taruh di mana aja ketemu. Saya taruh di kantong lepis. Begitu saya rogoh ada tulisannya, bang duit saya pakai. Ya saya taruh lagi di peci, saya pakai sholat, saya pakai apa, rupanya saya lupa. Pas saya buka duitnya kagak ada tulisannya juga. Bang duit saya ambil, saya taruh di kaos kaki. Barangkali dia kagak tahu nih. Begitu saya buka ada tulisannya juga, maaf Anda belum beruntung. Aduh, sekarang saya kawin sama banci mendingan. Kawin sama banci kalau lenong lagi pre dia bisa ngojek. Bang, bini saya belum keluar ya? Dia makan kederan orangnya. Saya mau nyanyi bang ah. Ini orang ngawinin apa ngapain sih bang? Nyunatin. Iya, selamat merubah bentuk baru kepada yang sunat. Ya nanti kalau udah sembuh dipergunakan aja dengan baik. Bang nyanyi bang, pilih aja bang. Oke bang, saya mau. Pilih aja, oh emak. Pilih aja buat saya. Yang mana juga boleh, perawan atau yang janda, yang tinggi, yang pendek, yang kurus, yang gembrot, biarin asal aja kagak betingke. Sayang saya, sayang hanya babe. Lekas sendong buruannya, lamarin bawain tandanya. Aduh, aduh, aduh. Hop. Waduh. Waduh. Dari mana keluar? Udah kayak jamur merang. Ini emaknya beranakin dia hidup ya. Mana agug-agugan baik. Masa Allah. Waduh, tetenya sombong. Pentilnya pakai bohlam. Ini malaikat lihat kagak, nggak ngeliat apa ya? Tas gue ketindian itu. Bulu matanya pakai barongsai. Tepekong yang di sana serpong. Tete pakai pentil paya. Terbalik setan. Usap-usap dulu ngapa? Yang licin depannya. Nah itu. Lah dia ngeliat mukanya kaget gimana orang-orang. Waduh. Waduh. Heh! Bocah sableng nih. Lah ngaca dari muka kalau si Roy dikacain. Astagfirullahaladzim. Ini 3 kilo berikut tulang ini. Ngomong, aguk-agukan baik, gue banting lo. Kayaknya yang di lampu merah yang kita beli 10.000, asal kita taruh di mobil begini aja. Apa mic benci. Rokok tuh. Tapi lagi mau ngomong lihat rokok dilihat. Halo. Anjing. Sekali ngomong kayak kebo. Lorongnya bangking, suaranya gede. Dandanan mah kayak orang. Ngomong kagak ayug-ayugan doang. Geledek kemana kagak menyamber ya. Sebel-sebel amat gua. Kesel banget, Pok. Selama-lamanya lelaki sudah bosan sama bini sendiri pakai jelek-jelekin. Lu jangan ngomong sembarangan. Orang sini kenal semua sama gua. Masa semadi kawin sama capung kober? Madi. Ngapa katong? Siapa katong? Lalu terkata orang sini mah Cikini, iya nama gue si Katong. Nah, emang gue baca KTP lu Katong bin Agus. Gua kalau dipanggil Katong ucus gua kagak senang banget. Lah kudunya gue panggil Umar lu. Nama gue sebetulnya mah bukan Katong, Madi. Siapa? Ada dua. Dua? Iya. Dua berapa? Ada nama kecil, nama besar. Oh, dua? Iya. Yang kecil? Katong. Lah kayak iklan si Ariel. Yang kecil Katong, yang besar Godong. Bener besar. Yang kecil Katong, yang besar Godong, yang besar Katong, yang kecil Godong. Terbalik. Belaku lu punya nama dua aja sombong. Gue juga nama gue dua, gue nggak sombong. Dua dari mana? Ada yang cakep, ada yang jelek. Kalau yang cakep nama abang siapa? Madi. Yang cakep Madi. Iya. Yang jelek lu. Kalau yang cakep nama abang siapa? Madi. Yang jelek lu. Kalau yang jelek lu. Yang cakep gua. Ayo Madi, yang jelek kumpulin sama gua. Ya lu udah yang jelek betah aja masih hidup. Mati buru-buru. Coba ngapain nyempit-nyempitin dunia? Orang sini banyak Madi punya laki, bini kagak disumpahin mati, modar mati, modar. Gua mau ngarep-ngarep lu mati ntar selawat lu gua kumpulin buat ngambil motor. Emang lelaki deglang. Ada orang sini banyak punya Bini mati selawat kagak ada yang buat ngambil motor mati. Gua nanya berapa duit Pak ngambil motor, DP 4 juta. Lu mati baru dapat gopek lah, gua nggak kubur dulu. Gua diawetin. Iya, biar nungguin 4 juta. Gua jadi mayatnya kagak senang mati, gua bangun. Lah pen gua naik motor pergi ke dealer. Iya. Gua juga setan karena selawatnya dibawa, gua nyusul naik ojek. Sombong amat setan naik ojek. Ya biarin setan yang bayar, emang lu. Sampai kemana gua kejar terus. Lu nyusul ya gua pulang. Dari dealer pulang. Ya iya ngapain? Gua ikutin mati rumah lu, emang gua nggak tahu di Depok. Gua kunci pintu supaya setan gak masuk. Setan dikunciin pintu kagak bingung orang halus. Lewat mana lu? Pintu depan dikunci, gua liwat pintu belakang. Pintu belakang gua tarin duri cecang sama jala, setan takut, mampus lu. Ya namanya setan penasaran selawatnya dipakai, gua liwat jendela di. Jendela gua tarin bambu kuning sama bambu bulu, setan takut. Rumah lu jadi bala amat di. Tadi gua belum jadi setan, belum segala ada jala, belum ada bambu kuning. Gua takut ada setan banci. Ya namanya gua penasaran selawat gua dipakai, gua liwat atas genteng. Mana? Wuungan. Ya gua ke Parung. Ngapain? Di karbit. Di genteng ada karbit? Iya. Gua kagak jadi setannya. Emang apa? Emang gua pisang pulo di karbit. Ya kali banci di karbit mateng. Lah iya mati gua pesen gua sama laki. Apa? Seandainya gua mati, jangan dipotongin ayam sama kambing. Emang apa? Enak amat gua yang dipendem, lu yang gegar sebekakak gua. Setan lu mau mati jangan mikirin galak bekakak bego. Lagi lu mah kalau mati nguburnya nggak mujur ngalor. Emang agama gua apa? Tempatnya sempit. Bagaimana? Kuburan lu bunder. Ntar boleh mocongin? Udah boleh mocongin diceblokin. Emang gua cangkokan jambu. Emang lu Islam? Masa Allah si mati, gua Islam di. Sunat lu. Kapan gua waktu di hitan pada datang semua ayam marong. Lu sunat ya? Iya sunat. Yang waktu itu lu sunat hutan pensil. Si mati gila kali ya. Orang-orang pakai laser, gua pakai rautan pensil lagi diputer ya. Lancip amat. Emang lu Islam? Lah Islam gua di. Sekarang kalau bener-bener lu Islam, gua tanya ajan untuk apa? Lah masya Allah itu menggampang di. Apa? Ajan itu untuk membangunkan umatnya yang lagi tidur supaya bangun sholat. Salah. Ajan itu untuk memanggil umatnya supaya menjalankan sholat. Salah. Lah ajan untuk apa? Ajan untuk Jakarta dan sekitarnya. Belum pernah nonton TV lu. Berarti Cikini sama Binro kagak kebawa ya di. Sekitarnya pendego. Sewot banget kok. Ini orang ngapain ya? Sunatan. Sunat. Makanya sekolah sunat itu ada artinya. Ada artinya. Hurufnya apa sunat? SUNTA EAT. Iya. SUNAT. 5. Itu semua ada maknanya. Ada artinya, ada maknanya. Iya. Sekarang S-nya. S sudah kewajiban bagi orang Islam sunat. Iya benar ya. Emang? Hehehe. U ujungnya doang dibuang dikit. Kalau kebongkot-bongkotnya memandul. Nah sekarang N nangis sedikit wajar dipotong. Ini namanya disunat. Iya. Nah sekarang A-nya. A apa sih artinya sebuah ujung? Jangan dipikirin. Iya emang udah sop. Nah sekarang T-nya. T-nya. Nah. Tongolin tong. Lah kok tongolin? Asal dia tongolin rezeki datang. Oh masa? Ndeknya datang, dek, entong udah sunat, gocap. Dek, mamangnya datang ya. Dari kebun jeruk, mang, entong udah sunat, gocap. Cepet amat nyari. Dua kali nontotin cepet. Ah, gampang banget ya. Emangnya? Kalau gitu saya belajar nontotin ya. Lu mau nontotin? Di mana? Di rumah. Sini mumpungkan banyak orang. Di sini. Wah, ntar dikasih duit. Dikemplang lu. Lagi gue udah besar, tanda tontot aja ngejelepat nih. Iya, lu masih kecil. Sewot banget. Emang kayak lu nama katong. Nama mah kayak gua. Apa? Madi. Hah, tuh bang nama kuno aja, nama zaman nenek noe. Nama mengajak umat. Belajar nama mah zaman sekarang gitu, semodelnya bintang sinetron cakep-cakep. Ngapa? Lah model Ariel, model yang lain kek. Ayu Ting Ting. Lah, ini nama Madi. Tapi mengajak umat. MADI. Madi. Iya. Sekarang M-nya. M. Marilah kita sholat sebelum disolatkan. Iya, benar. Makanya sekolah anjing. Ya itu gara-gara anjing sekolah kali, gua nggak tahu ya. Nah sekarang A-nya. Ajak anak dan istri sebelum orang lain. Iya, jangan orang lain dulu, keluarga dulu ya. Iya. Nah sekarang D-nya. Doa bersama lebih baik daripada doa sendiri. Iya benar. Ya, nah I-nya. Ingat harta yang kita miliki ada hak orang lain. Jangan serakah jadi manusia. Emang kayak lu katong. Nah, juga mengandung makna juga. Dua kata, katong. Katong. Kaknya kaya. Lah udah kaya kan. Iya. Tongnya tong-tong. Jadi gua? Lu kayak tong-tong. Pantes amat gua lagi digantung di pos ronda. Sewot. Emang lu kenal pos ronda? Lah kenal. Di sini pos ronda bunyinya gimana? Hah? Bunyinya? Pos ronda bunyinya? Kentongannya bunyinya gimana? Tong tong. Kalau nyekelenengannya neng neng gitu. Itu yang dari besi? Iya. Neng neng gitu. Lain mah di Bandung. Oh, masa? Kalau di Bandung? Neng neng. Ya mentang-mentang Sunda jadi kagak pe mentang-mentang neng neng. Buset pakai sepatu. Ya kalau artis memang begini di. Sialan banget, banci pakai sepatu bola. Lelaki. Hei, hei, tete. Pentil yang ura-uran. Yah, ilah. Pada jatuh pentilnya. Ya, tete gua pentil. Nih, pentil. Pentil gua hilang dah. Gua baru nemuin cewek jatuh, tetenya pindah kontrakan. Emang lelaki kagak punya kepuasan, Pok. Selama-lamanya lu mandi, lu lihat mandi gua dandan sampai segini cantiknya. Orang kelilipan lihat lu cantik. Lalu lihat mandi perhiasan sampai segini banyaknya gue pakai supaya pantas. Pakai anting lagi. Oh iya dong, perempuan harus pakai anting ya, Pok. Emas itu. Ini. Iya. Emas. Buset, apa melancis. Berapa gram? 15 kilo. Ntar kok kupingnya sobek. Lemas sampai 15 kilo di kuping, nengleng lu. Belinya di Parung apa di Pondok Gede? Di tukang ager. Itu mainan bocah setan. Harganya cenggo. Udah, jangan berantem rumah tangga mah. Udah mati ah, jangan makin merayu sebab gua. Jodoh, umur, rejeki itu rahasia Allah. Lah iya. 10 kali kita ribut, kali memang jodoh kita panjang mah tetap aja panjang. Umur juga begitu. Kita berdua saling gak tahu siapa yang mati duluan. Apa lu duluan, gue belakangan. Namanya umur. Namanya umur. Apa gue belakangan, lu duluan. Kan kita nggak tahu. Iya, namanya apa lu umur duluan, ya, gue belakangan. Kan kita nggak tahu. Hayo Beti yang mati, gua lagi. Lu kagak diajakin ngomong yang nggak jelas sih lu. Ya orang kalau setia mati bareng-bareng. Kalau bareng-bareng sampai ngubur. Antepin tuh mayat biar pada gelonong sendiri. Lo gue lagi jelasin namanya umur kan rahasia Allah. Nah, kita iya. Berdua saling nggak tahu siapa yang lebih dulu mati. Apa lu duluan, gue belakangan. Nah iya. Makan dengerin. Apa gue belakangan, lu duluan? Kan gitu. Iya, asa gue duluan, lu belakangan ya. Iya makanya nanti kalau udah nyampe alamatnya SMS. Sewot banget. Serem banget sih ya. Pok, Empo biar tahu yang salah mah bukan dia. Siapa? Yang salah emaknya. Kalau orang sini lahir, ari-arinya dikubur, bayinya dirawat. Kalau dia salah, gua bayinya dikubur. Ini ari-ari. Ari-ari kayak gua numbra amat di. Lu bisa nyanyi dangdut gak? Bisa. Ah potongan lu potongan copet. Emang copet kagak boleh nyanyi apa? Coba gue dengar suara lu. Ya Allah, lagi batuk aja saya kurang sehat, Pok. Lu batuk? Ha-ha. Minum obat dong. Obat konidin. Baterai ABC. Baterai ABC. Iya. Ntar kalau gue minum bagus, kalau kentut nyala. Kentut nyala, mana udah musim teduh sama geledek gue di. Ya banci gawe apa nggak disambar geledek? Kesel. Aduh. Ayo nyanyi, gua musikin. Lah tenang. Gue mah lagu apa gue bisa. Iya enak juga gampang. Habis. Ada lagi baik. Udah nggak ada lagi dah. Ada lagi. Dua kali bener tukang gampang. Ayo gue nyanyi. Boleh. Lu joget. Lagu apa? Lagunya Cinta Noda Hitam. Nah, enak nih Haji Megijir. Jangan diam. Kau tanamkan cinta dah. Baji gila. Lah sholat madep ngidul jadi. Ya lu yang nyanyi udah kayak ajan subuh. Emang? Ya orang mau mentang-mentang noda hitam pakai syair juga jangan panjang-panjang di. Mana? Jangan kau tanamkan. Tuh kan, udah kayak ajan subuh. Lah iya ya. Ya kalau ada yang masih di lingkungan nyaksiin lenong Bang Marong. Iya. Ntar kalau yang lagi istirahat tidur. Lah sholat madep ngidul jadi. Ya lu yang nyanyi udah kayak ajan subuh. Emang? Ya orang mau mentang-mentang noda hitam pakai syair juga jangan panjang-panjang di. Mana? Jangan kau tanamkan. Tuh kan, udah kayak ajan subuh. Lah iya ya. Lu ada yang masih di lingkungan nyaksiin lenong Bang Marong. Iya. Ntar kalau yang lagi istirahat tidur di, tahu-tahu dengar suara ajan dia bangun pergi ke musola. Waduh, dia kata udah subuh. Lah kata dia udah subuh, belum waktunya. Waduh, dia sholat aja. Siapa yang bikin dosa? Si Madi. Manusia yang suka bikin dosa matinya aja dibakar di. Waduh. Nih kayak gua enak, gua mah nggak pernah bikin dosa sama orang lain. Lu diapain? Digoreng. Emang kalau orang bikin dosa masuk ke neraka? Hah, udah jelas di neraka adanya. Lu kalau gua mah surga. Surga? Hah. Banci tolol. Lah emang? Surga mah sepi. Sebab nyari orang bener susah, nyari orang jujur susah. Masa? Ada orang ngaji doang, orang tahlil mana tua-tua banget. Ramean neraka. Di neraka rame? Lah neraka mah rame, ada jablay. Yang pada korupsi pada di sono bisa minjem duit. Yah, goblok. Kalau gitu gua ngikut ke neraka itu ya. Ikut kemana? Neraka. Udah tutup. Itu malaikat tahu amat gue nyampe ditutup. Tenang, gue nyanyi. Tum nehi merkecete. Nehi? Eca, eca, aca. Aca. Aca, bolem, bolem. Bolem, bolem. Banci bolnya dalam. Si Madi udah jajakin bol banci kali lu dok. Gua yang bol gue juga kagak tahu dalam apa cetek. Wah, gue tekep. Nyanyi yang enak. Ayo. Aku yang dulu bukannya yang sekarang. Dulu ditendang, sekarang ku disayang. Dulu ku menderita, sekarang aku bahagia. Cita-citaku menjadi orang kaya. Hey. Sampai di sini si katong jadi gila. Hey. Perasaan gue lagu Tegar kagak ada gilanya di. Hah? Cita-citaku menjadi orang kaya. Hey. Dulu ku susah, sekarang menjadi gila. Ya gua kalau kagak gila apa nggak dibayar. Ya emang lu doang yang dandanannya gila, orang-orang pada bener. Ya tahu, gua juga kadang-kadang mikir di ngempanin anak bini cuma boleh gila. Alah. Jangan suka ngeluh. Ngapa? Allah paling suka orang yang pandai bersyukur. Iya. Manjak emang kerjaan kita. Cuman satu pesan gua, Ngapa? Manjak lenong boleh, manjak dangdut boleh, tapi ingat apa yang diwajibkan dengan agama kita kan perintahnya, bukan larangan. Bener. Nih contoh. Iya, Bang. Gua mah sholat Jumat aja rebo udah pergi. Kalau kata gua mah lu mah gila di. Itu namanya rajin. Ya orang-orang banyak yang rajin sholat madi, sholat Jumat rebo udah berangkat. Ngarep pahalanya banyak, bego. Besok-besok mah bawa aja kompor sekalian. Sewot. Gua mah bukan sombong, biar gua manjak belajar agama, cucu gua 2 tahun udah bisa ajan. Masya Allah tuh anak. Gua nggak yang sombong. Setiap subuh. Asal pagi kong ajan. Oh johor. Asal pagi kong ajan. Iya di musola. Asal gua kasih 2000 pergi. Itu mah bukannya ajan di jajan. Coba nyanyi lo. Lah tenang. Lu kegaruk mulu. Lah bagaimana? Banci gudik lagi. Bukannya gudik di, masya Allah nyamuk di belakang gede-gede banget. Lu digigit nyamuk? Iya. Nyamuknya aja gila, banci digigit. Sebenarnya mau gue lagi kesel aja sama pimpinan Lenong Ayam Marong. Ngapa? Ya masa artis dia dandan dicariin kamar di rumah RT. Iya. Giliran saya pok dandan di belakang panggung. Apaan lu mah kalau nyampur sama biduan, kalau bedak biduan pada hilang mulu. Nyamuk mana gede-gede banget, nyamuk ada mau celurit. Mau nyamuk orang Madura. Gue lagi mikirin deh kalau gigit nyamuk malaria, bayaran kagak seberapa, diimpus 5 juta habis. Elah, pakai kenal impus lu. Mana nyampe-nyampe tadi. Lu utang motor udah lunas? Ya alhamdulillah pok. Nih, Bang, biarin saya manjak. Ngambil motor saya sekali dua. Iya. Iya. Yang Supra tinggal 4 bulan lagi impas. Iya. Yang Mio saya kagak mikirin setoran udah. Udah lunas. Cabut sama dealer. Anjing, dicabut ngagul. Nih gua ajarin ngambil motor supaya kagak dicabut gampang. Caranya? Begitu 3 bulan mau dicabut, dateng nih kolektor mau nyabut. Iya. Janjiin 2 hari lagi. Ya. Lu pergi ke dukun minta menyan. Weh, bener di. Nah iya, 2 hari dia datang lagi, minta tempo lagi 2 hari, pergi lagi ke dukun minta menyan. Minta menyan lagi. 3 bulan aja motor dicabut, lu dagang menyan. Wah kali bangsa 3 bulan udah bebas nggak dicabut. Nah, kalau 2 hari sekali lu ngambilin menyan dukun, lu banyak juga datang. Udah dia. Nyanyi. Ya, oke, lu jadi penyanyi gua. Oke. Mik mati-matian mulu. Lu udah makan? Makan dari mana? Nyampe sama-sama udah sore. Udah makan? Belum. Udah, makan dulu sana. Ada mie ayam baru tuh rasa tai bagong. Si Madi gila kali ya. Oh bener-bener nggak pernah nonton TV lu di. Ada juga yang iklan mie pok-pok mah bukan rasa tai bagong. Apa? Sudah makan dulu sana. Ada mie baru tuh rasa ayam. Itu? Tai bagong kan sepet. Banci jorok dan tai bagong. Madi mana gua lagi lapar perut gua. Oke sini diam-diam. Ntar kalau gua panggil lu keluar ya. Iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah Sayyidina Muhammad ibni Abdillah wa ala alihi wa mawala la haula wa la quwata illa billah amma ba'du. Wabillahi taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Silakan. Lalu sambutan ceramah mana pala mana depannya di, tahu-tahu udah penutupan. Pakai ngomelin gua lu? Ya tapi caranya bukan begitu. Contohin. Lu nggak bisa jadi MC kali ya? Nih kalau MC begini apa? Coba gua dengerin. Baiklah para hadirin. Bang Kosim. Iya gua lupa meroh gua tuh. Baiklah para hadirin. Kayak banci suara lu. Kami akan tampilkan artis kami Bung Madi dari kota Jakarta akan membawakan sebuah lagu. Album dari Oma, Adu Domba. Adu Domba. Ba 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 ba. Bapak lu domba, Aduh domba. Ba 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 ba. Emak lu domba. Ba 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 ba. Engkong lu bandot. Lah, Lah ayo Kong, be kong, kong. Keluarga gua domba semua. Gua lagi ngapalin Ayo nyanyi. Lagunya. Aduh domba. Gue yang joget. Mohon maaf hadirin, Lah, lagu Adu Domba gak jadi karena dombanya masih kecil-kecil. Ganti. Maka lagunya saya ganti dengan sebuah lagu Jandaku. Imam S. Arifin. Istri yang Mohon maaf hadirin, lagu Jandaku nggak jadi karena lakinya balik lagi. Mana aku udah beli Ganti lagi aja. Iya. Lagunya saya ganti dengan sebuah lagu Mabok dan Judi. Cucu Cahyati, silakan. Oh maaf hadirin, kayaknya mabok judi nggak jadi. Karena apa? Warungnya gerbang sama buser. Lu darah tinggi lu. Gua sewot tadi janda pakai balik lagi. Lah gua nyanyi kagak boleh. Lu lagu itu nggak bisa kali. Lagu apa? Piano. Piano. Ceritanya Bang Madi Oma Irama. Ah, lu anjingnya. Oma mah kagak ada yang duet sama anjing deh. Ada juga dia mah duetnya sama Rika Rahim. Oh, kalau Rikanya nggak datang, Rahimnya doang. Itu mah yang kumisan Rohim. Rohim mah tukang ojek. Kalau enggak gue Jangan Yati. Suka ngomongin tukang ojek. Tukang Ngapa? Ojek kan manjur-manjur. Manjur dari mana? Asal begini aja orang goleng. Golengnya mah orang kagak naik ojek di. Ibu-ibu digini doang. Ya goleng. Jadi Oma ya. Oke. Saya sebagai Yati Octavia. Lu siapa? Yati Octavia. Oh, Yati Octavia. Heeh. Yang beranaknya Cesar. Yati beranak di Cesar. Oke, Yati. Iya ke Roma. Nggak dagang cetrok. Itu mah Yati dagang lotek nih di situ. Ini mah yang penyanyi. Oke, lagunya apa? Piano. Oke. Piano, mari main. Yati, kamu nyanyi apa nangis? Ya itu rasanya masih sedih sedikit. Oke. Oke. Ayo kita duel. Ayo. Duet. Piano, mari main. Piano, Piano, mari main. Piano, menyanyi diiringi dengan piano, menari diiringi dengan piano. Pak Guru, ah kurang antep. Dia mau dalam suaranya. Suaranya ngebas. Ha, Pak Guru. Oh. Kurang. Kurang. Agak keras. Pak Guru. Itu mah keliwat nih. Dia mah matanya agak melotot, lidahnya melet. Oh. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Yang mana deh? Itu Pak Guru yang di kepala. Yang ini. Nah. P P P P P P C. Bisa. Lagu Oma. Pak Guru. Yang ini apa namanya? Yang mana deh? Yang itu Pak Guru. K K K K K K N. Iya bisa. Emangnya? Pak Guru. Yang itu apa namanya? Yang mana dek? Yang itu Pak Guru. Yang ini dek? Bukan. Yang ini? Itu mah kenal celana. Yang mana dek? Yang di dalam celana Pak Guru. Oh yang ini? Ini Super Queen Cangcibar. Gede sih tapi rela bagi-bagi. Najis. Mari gue jejak. Lalu nanya kemari. Ya orang mah mi do sol do so mi gitu. Mi do sol mi baso. Nyanyi ah. Dulu ini mau bener-bener gatel sih. Nyanyi. Bang, bini saya mau nyanyi iringin sama tahlil. Udah mati lagi aja. Tenang, yang penting pesan orang Cikini minta lagu sama saya jangan lagu lama ya, Pok. Oh, lagu baru. Hah? Lagu baru. Lama kadang-kadang saya lupa. Oh, lagu baru belum apal. Kata gue besok lu dagang cilok aja. Ayo. Tete.